Çok değerli Ormanlı hemşerilerim, değerli kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 30 Mart 2014 yılında bize vermiş olduğunuz yetkiyle beraber 5 yıldır görev yapmaktayım. 5 yıl içerisinde belediyemizin ekonomik, sosyal işlerinde, araç ve altyapı ve üst yapı projelerinde çok güzel projelere birlikte imza attık. 31 Mart seçimlerinde tekrar bu yetkiyi bize verdiğiniz takdirde insana dayalı sosyal belediyelik anlayışında bu göreve devam etmek istiyoruz. Bu sosyal belediyelikle alakalı festivallerimiz, insana dayalı eğitimler, insanlarımızı geziler, Türkiye'nin önemli yerlerini gezilerle beraber bu görevi tekrar sizden yetkiyi verdiğiniz takdirde yapmak için bu göreve yeniden talibiz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.